Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma tutu tapasahat tu Amanta na martua Debata, di ulaon las ni roha na boi tapatupa di apala partingkian on. Di hamu hasuhuton marga Sibuea, suang songon i di hasuhuton parboru marga Tampubolon di ombas on tutu. Ro do hami tutu sian las ni rohanami di gora-gora ni hasuhuton, i ma di las ni rohamuna di na laho mangadopi ulaonta on. Molo tung pe tutu hami sian raja ni dongan sahuta di haroronami rap udur dohot hamu di hasuhuton parboru, uli las ma tong nang rohanta. Jala hata dohononnami tu hamu ianakkonnami dohononnami, asa hot ma hamu tutu di hatuaonmuna ala naung sohot tutu hamu. Didok hata ni na deba adong, hot ma inna di hatuaon so di haposoon. Asa denggan ma tutu ingot hamu i tu joloan ni ari on, na ingkon do tutu dalananmuna angka dalan sidalananmuna. Songon hami nuaeng raja ni dongan sahuta ni simatuamuna, di laenami si Sibuea di apala partingkian on, dohononnami do, porlu do di hita di bangso Batak, tarlumobi ma di hita Batak on, di na baru sohot, regenerasi di angka adat ni Batak. Jadi harap rohanami sian hami dongan sahuta ni hulahulamuna, simatuamuna, na ingkon dohot do tong ho lae ate di angka ulaon sihabatahon na adong di luatta on. Asa tung marimpola saluhutna ulaon naung taadopi di apala partingkian on. Tung godang maribur tutu di angka naung pasahathon angka hata poda, hata tona tu hamuna di ulaonta sadari on, sai anggiat ma nian tutu boi diulahon hamuna saluhutna i, jala di angka ari-ari na mangihut tamba ma di hamu angka pansamotan, tarlumobi ma angka rejeki. Jadi dohononnami songon hata ni situatua, sadangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni onan, dagingmuna na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Emma tutu. Angkup ni i dohononnami do tutu songon tangiangnami tu hamuna, asa dohononnami do songon hata ni situatua i tutu tu hamuna, asa tibu ma hamu dililiti andormuna, di saluhutna angka parrumatanggaonmuna pe, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Songon i ma hata na boi hupasahat hami sian dongan sahuta ni simatuamuna, hatangki hata tamba, mauliate. Kian na jolo i. Jadi martaringot nangkining ba, manetek do ilungku. Si Gortap, jadi taringoti ma jo, agina. Mauliate ma di Tuhan, sai ganjang ma umurta, sai sahat ma hamu dipasupasu Tuhanta. Jadi songon i tusi tu halak inang, sai ganjang ma hamu inang, sai dapot ma sian adik dua on, boru dohot maranak marboru, asa boi hamu sehat-sehat sahat tu joloan on. Jadi tu adekku, holan i pe sidohononku, sai burju-burju ma marsimatua, botima. Oke, mauliate ma amangboru. Si, wah. Jadi, adong ta, lanjut ma, abang. Jadi, terima kasih sama Tuhan, terima kasih sama kita seluruhnya, terutama sama itokku, ya itokku, Siapudan, Siapudan mama ini. Nah, jadi udah selesai sudah masalah ajang, itok sudah membuka perumah tangga yang baru dengan lae kami, ya lae. Jadi doa kami sama itok kami, semoga rumah tangga yang dijalani itokku sama laeku menjadi berkat, berkat bagi kami dan berkat bagi keluarga lae kami. Gitu ya, itok ya. Jaga nama baik kita ini, boru Tampubolon. Memang agak rewel, tapi saya yakin dan percaya bahwasanya boru Tampubolon itu tetap yes, terdepan, ya. Saya yakin dan percaya itu. Gitu juga sama kakakku. Kakak, selesai sudah. Ya, ini boru Siapudan kita, kita sudah. Satu lagi, ya, ada satu lagi tanggung jawab kakak. Mudah-mudahan sehat kakak ya, panjang umur, sehat selalu. Senyum kamu, ha? Siap. Itu, senyum. Itu saya suka dengan gaya kamu. Oke kakakku. Jadi inilah kami lae, punguan dari punguan Tuan Subil. Boru, bere, ibebere yang ada di Kota Madya Batam. Kebetulan saya ketuanya, memang gini gaya saya lae. Ya, izin lae. Jadi ke depannya itokku sama laeku bisa mengikuti punguannya hula-hula. Di mana pun tetap kalian berada, Tuhan memberkati, Tuhan melindungi, Tuhan menjaga. Amin. Ya lae, begitu juga sama itok ya. Itokku ya, baik-baik sama marsimatua ya. Sama. Jangan kau bedakan mama sama simatua, itu sama. Bila perlu lebih baik kau bersimatua. Kalau sama mama sudah selesai sudah, ya. Itulah bahasa kami, itulah doa kami, dan itulah harapan kami kepada keluarga besar itokku sama lekku yang akan membuka rumah tangga yang baru. Satu kata untuk berumah tangga yang sukses, jangan pakai kata cerai. Oke, itokku ya, sama lekku.